Sports. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas sa oras mga tugang alas 10:34. An oras hatod sa Indokang. Tando ay ginto. Ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya ito kanya pong aldaw na ininin Miyerkules. Petsa 28 na sa bulan kan Hulyo 2021. Apat na tumbling na sanano pa man, Agosto na naman. Kaya palagan po ang bawat oras, bawat segundo na sa tuya pong pinaggiroan din sa kinaban. Nagiraray ako po sa nung lingkod, Mardela daing iba, salit sana. Pero tiyan, iriba na po kita hanggang 12 o'clock ngunyan pong Miyerkules para po sa mga duga ng mga istorya. And dahil nung tapo kumakaiba ng tango niyan si Tia Apat na Gutierrez sa mga programa asin sa mga pahayag hali po dyan sa Albay Power and Energy Corporation the Miyerkules po nga niya. Duman sa mga kababayan niya to Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siring man sa mga kababayan po niya to na may anniversary sa ngunyan, happy anniversary. Sa mga may karamdaman, yawan po sa mga harong, nao sa mga ospital, nasa COVID ward, sana po recover na kita at makabelta sa tuya pong oral daw na mga aktibidades. And sana mapunto na po ini na paglakop mga tugang kan COVID. Sa mga devotees kan our Mother of Perpetual Help, don't forget to attend the Mass and say your novena. Sa mga kababayan niya to Luzon, Visayas, Mindanao, katuwang ta sa presentasyon kang programang ini ang Mega Force Patrol sa padagos na pagangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa Banuan asin magpukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 1st District, kading Jomar Bien. 3rd District, Jimmy Nasalita. Daraga area nakaprangkisa sa Banwang Sutil, ang Tito ng Albay, Renz Luna. Yan man sa All Albay District. Asin sa mga lugar, dyan po sa mga barangay sa sur na parte kan syudad, partner Al Armario. Digdi sa Legazpi Port District,
Yan po dyan padako sa limok-limok kasi naghanap ng mga istorya. Ang babaeng walang pahinga. Ans Galero together with Henry Boy Mata sa mobile. Mantang siyempre, dyan sa regional center side as in northern part ng mga barangay Canligaspi. Yan po dyan katuwang-taan sa tuya pong The Flash. Luwens Bursi Barsena. Social media department kasabay niya to sina Arvin at saka si Richard. Mantang sa production assistant center, yan po dyan kasabay ta. Mga tugang Angel Mostasa, ang kagandahan ng South. Kami po ka boss, minasaludar mga kababayan sa ibang kamusta niyan sa mundo. Sana po ligtas kita, iringat sana pirmi, tangani pong ariglado kita. Pirmi na pong tandaan, mga tugang mask, iwas, hugas. Ngani po na dahil kita magkaikuan ng problema ta medyo nagdadakol po itong napafind out na may mga infection kan Delta variant kan COVID-19. Kaya disiplina man sana po iyan tabi mga tugang ang sa tuya po na asin respeto sa kapwa. Okay? Tangani po na maging ariglado kita. Ayan. Sa aga na lang po karo ini taday ko day available so sa tong resource person na taga na lang po ini i-text ko tabi manang duman sa SSS tabi ano ayan para po duman sa nag-text po sa tuya si 3329 okay sa aga na lang po tabi ta available so sa tuya pong kauron dibi ha. Alright. Di duman po sa mga kababayan ta kadakol ang mga naghahapot mga tugang kung kumusta ngaya ano ngaya mababa na ngaya so tingil sa kuryente kan apik ha nagbawa man garo sa July pero dit sana yan ha dit sana ta dahil man nakabalik so dati at mahal na subakal yan ang ano yan ang nakuatang istorya diyan di ba bago baga nag-implementer kan sulumin ng kawon ang presyo ababa man sana talaga kaya lang mga tugang kan nagsararado sa mga planta tapos nagtataw po ni ngalangkaw medyo dakula po so talagang initaas ngunya na July sabi nagbaba pero ngaya alang ko manggiraray June July garo ano na nasa 12 pa ngaya yan po ko tayo haputak at saka may saro pa akong concern kadakol po nag-apot sa tuya including myself no arin ma-resume daw ito po na kunyan mga new connection ay ano yan Angel may kontak ka kayo no ay dapat na ako nagsisimbag diba no arin da mabalik ano yan pag ako as in pagproseso mga tugang kan mga new connections ta sinuspindir baga kan apek kan sabi dakulon ang nakapending nasa 400 so ubuso na nagaro itong makabitan may matadakula grabe man ang iagian primero masumiter ka ng aplikasyon mo kasarabay na so mga papeles na nakabugtak duman isumitir mo duman mga tugang sa opisina ninda and then bago man magiro ang apek mabalidate mo na mga tugang so alay ko mabalidate mo na ilingon duman kung ikaw may bayadan o may previous kang babayadan kaya pigahagad nga ni so gabos-gabos ng mga papeles at may nagkakapira ngayon na may bayadan tapos na-apply ninyo connection so pasiguro sinda kayan so alay ko ang nagbe-verify kayan meaning pag da-inaksyonan kan mga opisyalis kan alay ko kan empleyado kan alay ko doon mo makakaproseso sa APEC so yan po tabi ang sitwasyon okay may inspection pa sindang ginigibo kayan
Ngunyan, pag na-inspeksyon, mga tugang, saka lang maandar, asin ma-schedule mga tugang kung no rin ka man pwedeng makabitan, asin matawan ng kontador. Yan ang mga ano. Pero, dahil sa pinundo po yan, sa parametras na pinundo, di man masabutan po ko no ari na ang rangkada. Kaya sa mansyon ko bunjing, dahil tama pa bindisyonan. Dahil kita makakanta dumaan. Kaya mo ito kan solar mo. Ayan. Napirita kita magpasolar, paano? Firming mariklong pa lang. Baka istran. Diba? Kundi, siyempre, natural, ibo mang giraray kung igo po ning connection kan apekta, mas mura lang ka ang kuryente, di ba? Makaka-orabanti lamang. Kundi talagang difficile pa, ano? Dakol pa ang mga naghalat kung paano ang sistema. Dahil ni makapod ni. Apo din na lang. Ayan. Okay. Iyo po yan. Ang question ninda is, sabi niya yung mga baba, natang ngayon talang ko mang giraray. Garuan ito, nag-abot sa kulang-kulang 13 ba? O do, 13. Tapos kung yun nga, 12 mang giraray. Ginagulang ko pa sa nangyang piso. Natang ngayon ito. Yan ang mga paliwanag gusto nang masabutan. And yung pangadua, yan po, query ta kung no rin mabel tamarisunir. Ito po na pagkunyan, pag connection giraray kan mga bago na nag-apply para maging miyembro mga tugang kan APEC. I mean, kan kooperatiba, kan Aleco. So, yan po tapi ang mga pending questions ta. And baka maka-istorya ta si Chapat at piga-apuda na po ni Angel ngani na masimbagyan ng mga kaputan po nindo. Kahit pa paano, na brown out po ngunyan, ano yan? Ano ni? Yan yan una, si Chapat. Okay. Chapat, good morning po tabi. Ay, good morning po tabi. Long time no here. Oo nga, last week nandyan ako, na-miss kita. Oh, nawala ako last week because mayroon kaming appointment di Father Momoy. Okay. Ganon. Oo. Nagano kami nung mga bamboo, may workshop sa pagtanim ng bamboo. Okay. Dapat may mga announcement po kamo before may questions tabi na paabot hindi kan opisina kan sa tuya mga tagapagantabay. Go ahead po. Wala po kitang masyadong dramatic issues ngayon. Except yung dati natin na pinag-usapan, yung naging cost ng increase ng rate ng June, na which I already discussed last time. Okay. Nung wala ka. Oo. Okay. So, tapos another issue yung mga brownouts na intermittent brownouts sa kadami-dami. Aha. Yun, na-discuss na rin namin yon. Opo. So, ano ba ang issue mo dyan ngayon, Mark? May pinag-abot di sa muya. Ang question is, sabi niya mababa ang bill kang APEC. Nga tangayata 12 pesos manggiraray. Ano da ang paliwanag? Ang explanation ta kaya dyan, to bill na mababa for July, mahihiling tayan sa August bill. August bill. Ang cycle bagasan sa tuya na billing, araw kay ni. Example, so sa tung konsumo na May 25 to June 26, okay, nahihiling tayan sa bill kan July. To bill na sa konsumo ta naman from June 26 to July 25, maiiling tayan August. Kaya, so, pagbaba kang rate kang for July, mamamatian tayan sa July, sa August. Sa August pa. So, ining nahiling ninda na ngayon nagbawa nga na piso. So, May 25 ini to June. May ano? Yung nagbabasa na daang piso. Mayroon na bang ano? Mayroon ng mga bagong bills ba ngayon? Kasi sabi ni ngaya, sabi niya mababa. Ngatang ngaya ta, ang binabasa na ngaya, piso. Nagbababang piso.
Pero at Ayan. least nagbaba. Halangkaw man nga giraray, o sabi ni Gdi. Hindi, mahihiling, sabi ko nga mahihiling sa pagbaba kayan Hmm. sa ano na, sa August bill. Araw kaya kaini ang cycle. Okay. Alright? Example, Gararay Mark. So May 25 to June 26 na konsumo, Mhm. ang bill kayan na primero, yan, exacto sa number of days na yan, ang pag-apod kayan, preliminary billing. Okay? Mhm. Bako pa yan ang final billing. Mhm. Taday pa nga ni iyan, nare-receive kan APEC. Okay. Igwa pa ki 15 days na titao for adjustment period na pigapod. Mhm. Ang 15 days na ining adjustment period, diyan malaog so ibang charges. Diyan malaog so recovery charge, to taxes sa gobyerno, to distribution charge, diyan po gabos malaog. So after 15 days, ang 5 days na ititao, after 5 days, iyo pa lang ang pagka-receive kang APEC, kang final bill. So konsumo ta kang May 25 to June 26, Mhm. na-receive kan APEC ang billing kan July 20. Kaya ang reading tabaga every 26th of the month. But, since ano na kita ngunyan, read and bill na kita, Mhm. any day, pwede mong ma-receive a bill. Ayun. May ano ba? May figure ba na project ang APEC kung pira ang posibleng ibaba tabi chapat? Igwa ki figure, pero bako yan ang total figure. Igwa lang ki reduction sa transmission at saka production rate, sa generation rate. Pero bako pa yan ang final. Difficile na isabita sa generation rate Mhm. plus the transmission rate dahil igwa pa ang kiibang rate na itatao. Ayun. So, basta yung July June to July 26, ano? Tama? June 25 to July 26? Ma-reflect yan July August. 26. Ma-reflect yan August. Ma-reflect po yan sa August na bill. Diyan ta mahihiling kumpira ang ibinaba. Yes po. Ayun. Okay. Saka dahil ko masabi exact figure dahil depende sa konsumo. Mhm. We have 207,000 consumers. Aha. Kaya dahil ko masabi sa konsumo kang kada saro. Ayan. Tigi-expect pa ano ninda na ba niya makabalikan so dati prior to naglangkaw? ano yan? Depende kasi yan. Actually, in-announce na mababa ang rate sa July. That is true. Okay. Dahil sa two factors. Ang primerong factor, idugutan na kang DOE ang APEC ng pagbakal duman sa ibang sources Mhm. of energy afuera duman kaysa WSM. WSM. Okay? Apo? So isang factor iyan. Kung magbakal kita gabo sa WSM, halangkawo din maray. Mhm. Ikaduhang factor na nagbaba so production at saka distribution Mhm. Mhm. rate. Pero may idadagdag man giraray duman, so sabi ko nga ning recovery charge, Mhm. so taxes sa gobyerno, saka so local distribution rate pa naman. Ayun. Kaya day ako ki total figure na maisabi. Opo. Mag-vary iyan, depende sa konsumo mo. Yes, ma'am. Okay, di halatong tanasa na po yan, ano? Anyway, tirang tumbling naman sana, August naman. Ay, mananggad. Iyo manang pirana sa nang kapehan. Narimati na naman. Agusto na. Okay. Dapat, digdi po sa ano, may mga queries digdi, manong ko duman sa new connections na atabi, inuwarin marisumir ang pagproseso. I-announce ta iyan in time. In time, i-announce ta iyan. Kasangon yan, sirado pa po ang window for new connection. Taribo po ang nakapila. Diba na nakuduman? May namadagit so dahahaluyo na maray, iabot kiman. Mhm. Kaya sinara mo na so application for new connection. Okay. Di, kunyan yan, adi. Mataod-taod kita. Yes po. Taod-taodon ta subli. Anyway, Taod-taodon. i-anunsyo mi mantulos iyan. Taod-taodon ta chapat sublessings kan arong ko. Wow! Anong oras iyan? Dahil pamantan na ipang kuryente. O baya, isa na. Basta may kuryente naman. Pangugto, nakasabay. merienda,
nakasabay Or sa sumada. Nakasabay ako duman sa pagpending. Yan. Anyway, halat-halaton ta na lang. Paano ka yan? Di kitang maginibo ka yan. Iyo, grabe ang nakapila kaya for new connection. Ayun po. Pero may mga may nag-under na po yan. May mga pigigibo ng lockdown para Kasorin ka nag-apply, Mar. nag-submitter ako kan application ko. Pero June ito, kaya lang pag after mga 1 week na makasubmitter akong application, nagpaluwas ng advisory sa APEC na pipundo ngayang una para mintas. So nakaiba ka na doon sa dati. Kung nag-follow up ako, sabi nasa Aleco pa. Magaday pa nag-andar. I see. Okay. Yan. Dahil man makaproseso sa Alright. Aleco, pending man nga sa APEC. So, digdi sa nang una ngayon eh. Okay. Ayan, okay. So, till next time. Yes, ma'am. Apo, salamatan po nga na. Mabalo sa imo, Mar, and maray na aldaw sa gabos na naginanyog sa imo. Kangatugang, Salamat. thank you very much. Si Apat Gutierrez, Pangatugang Pan Albay Power Energy Corporation. Ang connection mo kayo. Dahil pala tunta, August Smiling Pakumpiran, ibinaba. Tangani po na mas maugmahan kita. Sana bumaba pa ng gusto. Adi, kaya lang, ayan ang naging problema. Sana nga magibuan ng paagi po yan na di kunyan. Kapag nag-ururo ng mga generator, power generation, companies, na maski bawal mag-maintenance, nagka-maintenance bigla. Natural, pag may nag-shutdown, talagang magkakaproblema pa kita kayan. Kaya anyway, yung mga kabarangay yan po ang sitwasyon mo niyan, na sabi, dahil tinugutan ng magbakal, sa iba kasi duman sa emergency permit na magbakal sinda, SMEC daw nagbakal sa laog ng 6 na bulan. So poon July to December, di ba? Yan sa tinao hanggat day pa nakakaabante, day pa natutugutan kan niya at kan DOE yung po na itong permiso na sinda makapag-bidding. Nakaring bako sana sinda sa SMEC magbakal kundi sa iba. Nagkataon mo niya na sa SMEC sinda nagbakal because of yung pag-permit sa indakan DOE na mag-purchase ng emergency. Diba? So tinugutin na hanggang 6 na bulan ito. So sa 6 na bulan na yan, expect na medyo ababa ang magiging singil. Bako nang suaro kitong may nabot ng 13. Diyos Mariusin pa di. Okay, so mga kabayan, standby lang. We will be back. Makalistan po kani. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan
kaalaman tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Binati kan Air Asia Philippines si Heidelin Diaz matapos na matukdol ang gold medal sa women's 55 kg weightlifting competition kan 2020 Tokyo Olympics. Bilang pagbibid sa higos, passion as in sportsmanship, may handog na lifetime free flights sa an airline company para sa 30 anyos na Filipinang atleta. Sigun kay Air Asia Group CEO Tony Fernandez ay pinagramdom ni Heidelin sa tuya ko na gurano kabaga o kagabata ang sa iyang pigpaasan, an inner strength, perseverance as in heart of gold, an matabang para pakusugon kita. Nagpasalamat si Air Asia Philippines CEO Ricky Isla kay Diaz dahil sa pagtaon in honor sa nasyon. Anak ko ang gold medal ni Diaz, ang primerong gold medal kan Pilipinas sa Olympics sa nakalihis na 97 taon. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito. At siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbiogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa
sakit ng ulo at lagnat? Piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang alas 11:12 na po ang oras. Ang mga may lalakawang tabi, mga misis, rikas-rikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Si Ringman, good morning kay Nelson Cirano, watching from Tanawan, Batangas. Ingat po mga kababayan ko, Bicolano. Yan po tabi, para duman sa mga kabarangay. Bueno, dagdagan tayo ng istorya, lipod dyan sa luwas. This time naman kita kay Jimmy Nasalita sa 3rd District. Jim, good morning Jim, please come in. Salamat tabi papamahan kay kapagalan si Congressman Fernando Didi Cabredo sa pagpararelibot digdi sa 3rd District sa mga buro barangay. Gulpi ng mga pinaliparo po sa mga patano, agrikultura, pati mga irigasyon, anas pinagbibisita tabi maaari ng antisipasyon na ini sa pagabutan na tikuran na itong sa mga existido na mga flood control projects na magkabara, nanganing kayo magkararangkay ni Tabimar. And iba pa ng mga proyekto sa infrastruktura. Iniyan congressman na nahanap sa mga may mga problema, diferensya sa mga pinag-implementar ng mga proyekto, nanganing nga pa may kurihir asin marisolveran. Package na ang lakaw ka na congressman pati sa mga programa manungod sa tupad, gabos ini pinag-aasikaso. So mga dapat na matawan kan payout, big monitor niya,
And sa ngunyan tabi Maria on ini sa Piduran naglilibot-libot na naman pantang gusto na sanaan kamautan kan congressman kan 3rd district na maiangatan pagkabuhay kan mga taga 3rd distrito sa pagikan pagtatanom pag-ninegosyo asin natural kapital nila iyo ang pag-igos. Dahil ang tanagpon sa naman ini sa mga kababayan pagabot sa pagtatanom o yan nag-angat na nagninegosyo na tabi Mar. Yan, may alternatibo ano, habang gigalat na magprodukto, igusin daw mapagkakuan hanap buhay. Iguanin na hanap buhay. And arwal daw, nasa pagparalibot sa mga barangay, ang kongresista, digdi sa 3rd Distrito, Banalbay, Congressman Fernando Didi Cabredo. Yan, bako sa nang pagreparo ka mga infrastructure, tiring kan mga pandepensa sa mga baha, kundi pati na sa hanap buhay. Sarabay-sabay na ini Tabi Mar. So, tanong na bigilin niya sa mga tinanong ko na kumusta na, nagtataranong pa sa mga parauma, nag-inurugak na, o mas lalong na-inspirar, lalong nagtataranong, nag-iiring ko Tabi Mar. Yan sa mga paraumay, ano daw ang programa ni Kong Didi sa mga parasira, di? Para wag ni habagat, di makalawod, ano daw ang alternatibo sa inda? Primero, so, sinaprobaran para pag-bill na nagdeklarar na marriage species. Sa mga bugtak dyan ko niya. Pero ano pa ito? Kung wag gusto sabihin ta, araw ba kayo no? Mga parauma, matanom. Habang nagalat nin pantanom, o kaya pagtubok ang pananom, magprodukto, ito silang alternatibong paghanap buhay. Una ang problema sa mga parasira, pag nagkabagat, dahil nakakalawod o may marawat na panahon, ano ang pwede kayang intervention kung kandipan? Iapot ko daw kay Congressman. Ang pwede sa ligaw, anaram ko sa ligaw Tabi Mar, pag panahon ni nabagat, ang mga parauma, salaray kabot, na iyang pigpapalawod. Yan mga parasira. Tapos iayudahan yan kan lokal na gobyerno. Iguan na yan nakaprogram na pundo. Yan, dapat arog ka ng sistema, tangani na daing magpirit. Sa tulong bulan ining pinagsuprel Tabi Mar. Iyo. Sana ma-institutionalize, ali. Arog ka na. Saya punta daw ini kay Congressman Fernando Didi Cabredo. Tangon yan paghahabagat. Tagpod mo yan. Maupulan dagat. Roger, mahalo na nga ng sira. Wala nga ni sira. Bilyar. Wala man kisira. Paghaman kisira. Nagagi ako sa uling kisa kamalig. Wala man ako nailing na sira. Ang nangyari, ali. Ang mailing mo dyan. So, tatabang. Tilapia. So, makiskison. Karpa. Karpa. Bangos. Eberaw na Kaya diba lamang maprogramahan niya ni Kong Didi, di ariglado na gawas. Bakit ba? Dahil sa naisip. Roger na dati. Yan Tabi Mar, sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dagdag nga ng istorya na alipuduan sa 3rd District. Lipat kita ligdi sa Albay District. Nasa linya si Partner Al Armado. Partner Al, marinaw to Tabi, please come in. Yes, marinaw to partner. At least luway-luway naman na kukumbinser ang mga senior citizens na magpaparakuna sa Saindang Barangay na mismo kontra COVID, lalo digdi sa Legazpi City. Yan ang feedback sa tuya, partner, sa pagbisita ta digdi sa nagkakapirang barangay kan Legazpi sa Sur. Kung sain sige naman ang dakol kan mga senior citizens na nagugusto na magpabakuna naman. Diring sa sinabi ni Alcalde Noel Rosal, sige lang kita ng sige. Pag may nag-abot na bakuna, diretso ang vaccination sa mga barangay, asin paminsan, pagdakol, dyan mismo sa LC3 o Legazpi City Convention Center. Alaton tayo sanaan na schedule, sabi ang kanal alkalde. Sa mga barangay, dati-dati partner sa monitoring ta, sa primerong Bongkaras, medyo maluya ang turnout. Alagad ko niyan dahil ta poro restorya, sa mga nagkabarakunahan na, lalo sa mga senior citizens, na dahil mampalan masyado nin negatibong epekto, siring sa espekulasyon kaniba, kaya dakol naman ko niyan ang nagugusto, na magpabarakuna, nag-aralap na sana kana mga masunod na schedule sa iba-ibang mga barangay.
Yan ka partner, ang mga dagdag na informasyon digdi sa luwas. Alam Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Sunod-sunod po ito mga bareta. Magaling yung Partner Al, lipat kita kay Luwens Borsi Barcena. Luwens, please come in. Salamat tabi, Nermar, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, 86 o 86 na naman na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitalaan ngunyan digdi sa Bicol Region. Ini ang na impormasyon na pinagpaluwas ngunyan sa on assignment na virtual press conference na pinagatindiran kan DCGB News ni Sir Canuida kan Regional Epidemiology and Surveillance Unit kan Department of Health na kung sain 13 ka initabi Partner Mar na ikulukar digdi sa probinsya kan Albay. Sira sa Bicol? 86. 86. Roger. 13 sa Albay. 13 sa Albay. 11 kini sa Legazpi City. 11 sa Legazpi. Roger. Okay. Asin tigsaro digdi an syudad kan Ligaw asin an munisipyo kan Tiwi. Ligaw in Tiwi, Tigsaro. Roger. Okay. Sa Camarines Norte 17 ang panibagong kaso ng COVID-19 na kung sain sa daet buda sa Jose Panganiban apat ang naitala nindang panibagong kaso samantalang digdi sa Paracali asin Santa Elena kang Camarines Norte tulo, duwa sa Labo asin saro sa Vinsons. Sa Camarines Sur 28 naman na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitalaan asin ang 14 kaini sa Naga City. Tuluman ang naitalaan sa munisipyo kan Nabua, tulo sa San Jose, duwa sa Gainsa asin tigsararo digdi ang buhi kamaligaan kana man Iriga Manalabak asin an pilikang Camarines Sur. Sa Catanduanes 16 man na naitalaan na panibagong kaso na kung sain an 5 kaini sa munisipyo kan Virac asin tig-4 man digdi an munisipyo kan Bagamanok asin Panganiban asin tigsaro man digdi ang Karamuran San Andres asin Biga. Sa Masbate 0 na ini na panibagong kaso samantalang digdi sa probinsya kan Sorsogon 10 asin ang 5 kaini sa syudad kan Sorsogon, 3 sa Castilla asin tigsaro naman digdi sa Barcelona asin sa Donsol. Sa ibang rehiyon may duwa man na naitalaan tabi Partner Mar na panibagong kaso ng COVID-19 kaya naitalaan inidigdi sa record kaan na DOH ang naka-recover man. Good news ini, sa 356 individuals ang nai-report mo niya na pagkaaldaw ang naka-recover sa COVID-19. Ang 30 kaini sa probinsya kan Albay, 50 sa Camarines Norte, 113 o 113 sa Camarines Sur, 10 sa Masbate, 14 man sa Sorsogon, asin ang pinakang dakol sa Legazpi City, 125, 125 ang naka-recover sa kaso kan COVID-19. Asin na suma total, 17,123 na kaso ang naka-recovered na sa COVID-19 poon pa ka na Marso 2020. Asin an nagadan 5 digdi asin an naitalaan kaining 5 man na ugaring nga nagadan digdi sa syudad kan Legazpi. Kung kaya suma total 792 na ang nagadan dahil sa COVID-19 digdi sa kabilugan kan Bicol Region. Ang pangapudan digdi tabi Partner Mar paulit-ulit ini maski gas-gas na ini nagpagpakirumduman giraray na Sir Canuida kan Department of Health na pirmi mag-obserbar kan minimum health protocols na pinagpapautob kan gobyerno arog kan pagsulot ng gadning tama kan face mask day dapat ini sa kuko day dapat ini sa baba Paku dapat ini sa itaas ka ng ngimot buda dungo, kundi dapat natatakpan ang dungo buda ang ngimot, asin dapat mag-face shield kung nagluluwas, mag-obserbar ng physical distancing, asin mag-obserbar ng personal hygiene, paghugas ng kamot, asin pirmi magdara ng alcohol kung nasa luwas. So yan tabi Partner Mar, ang mga dagdag pang istorya, mga latest na impormasyon hali sa Department of Health on assignment. Ako po si Luwens Borsi Barcena. Thank you very much, Luwens. Mga duwa nga itong istorya yan. COVID updates, mga tugang in connection kan mga report kan Department of Health sa nangyari pong resulta kasudma. No? Pigluwas po yan ngunya na aldaw. Okay? So, yan po tabi 13
sa Albay, 11 sa Legazpi, 0 sa Ligao, 0 sa TV. O, ingat po kita tabi, ha? Ingat kita. Dan sa standard kaling Jomar Bien sa First District, nasa linya. Bade, let's come in. Salamat Pading Marinago sa mga barantabay. Nagiging paboritong pasyaran ngunyan kan manlain-lain na lokal na gobyerno hali sa ararayong lugar. Ang material recovery facility kan syudad kan Tamaco, parte kan sa indang mga lakbay aral. Ini ang pikumpirmar sa DCGB News na Mr. Reynold Martires ang sentro kan Tabaco. Matapos na bisitahan naman sinda kasudma ni sarong lokal na gobyerno para pagadalan ang sistema kan material recovery facility kan syudad kan Tamaco. Ang sanggunian bayan sa pangingenok ni Vice Mayor Gerardo Atienza kan Libmanan Camarines Sur ang naging bisita kan syudad kan Tamaco kasudma. Sinabi ni Mr. Martires na pinasyaran kan grupo ang Central Material Recovery Facility na ano yung digdi sa Barangay San Vicente, ano yung man bagadigdi pa di so Iraya Manawari na park. Pero ang katuyuhan talaga kan mga ini, iyo ang pagadalan ang sistema na pinagigibong yan kan lokal na gobyerno kan Tabaco na sa mga plastic na basura maging sa mga patos baga padikan mga dulce o mga patos diyan kan binarakalan sa saod, plastic bag, kasabay ang rinunot na bote, igigibong bricks. Igwa ka na makina digdiyan syudad kan Tabaco. Susog kay Martires, papasyaran sindakan mga lokal na gobyerno tangani na mapagadalan kung ini pwede man nag-ibon sa mga respektibong lokal na gobyerno kan mga bisita. Sa indang pag-ibukan bricks, sigun kay Martires, iyo ang kinastusan man kan lokal na gobyerno kan Tabaco nin 15 milyones pesos. 15 million pesos ang gasto sa manlain-lain na mga ekwipahe kaya riba sa mga machine compressor, kung ano-ano pa, conveyor. Asin digdi, ang gabos na mga plastic na ini, na subasura na talaga, pati mga buting pasa na kukonvert kan lokal na gobyerno sa mga bricks. O ito bagang so, mga black. Sa ngunyan, susog kay Martires, iyuan, nagagamit muna kan lokal na gobyerno sa mga bagay-bagay na sa indang pwedeng mapaggamitan. Pinunambitan ni Martires na maabot ang oras na ipapabakal na nila sa publiko ang mga bricks na ini sa kantidad na 15 pesos na ang kada saro. Kayang sinabi na masarig na maray ini. Masarig na maray ining bricks na ini kumpara sa iba dahil lang ta compressed na plastic asin na mga bote ini na sinemento pa. Ang sarong semento susog kay Martires nakakagibo nin sang gatos na bricks ali sa plastic kasing bote. Ang sistema palaan pare igigiling ini kan makina ining mga plastic na ini budak mga bote ihalo ang kisemento dangan i-compress na maray. Ayan, gigibong halo blocks? Pakong halo, solido. Solid block. Denglo sa tao ini. Ano ka Dracula? Ang Dracula, iba-ibang size ni Padi. Okay. Sadit ba sa hollow blocks? Iba-ibang sukol, nagigibo. Kaya ni masari ko na maray day sabi ni Mr. Martires. Kung kaya dako kinaing ganyan na lokal na gobyerno na pasyaran sila para pagadalan ini para magamit man duman sa mga kanya-kanyang lugar. Susog kay Martires na ang napuproducer ni Dangon yan, depende sa koleksyon kan MRF na dito sa Barangay San Vicente, di ibagsakan mga hindi nabubulok na basura. Pagabot di ipili pa ninda yan, i-recover sa mga piglalain ini pa di, duman sa mga hindi nabubulok, ilain ninda, buti buda mga plastic.
Pagkatapos, ito na mga plastic na tinbote, iyon na ito ang iproseso ninda para magibo ining mga bloke o bricks na ini na pwede na nindang i-market sa mga masurudal daw. Okay. Karo sa pagpapangaturugan pa ni Mr. Reynold Martires, iyo itong so makinarya naman na magtutunaw kay ning mga plastic na ini. Kailan tangon yan susug kay Martires, anyaw sa indagilingan asin pagbilog kan mga bloke, kaya mga bricks na natin na nagigibo. Pero kung na makabakal na sindakan supang tunaw, asin panghormakan mga plastic, ako sa ng mga bloke and sa indang magigibo, kundi mga produktong plastic man, alin sa mga basurang plastic. Okay. Next project nila yan, pero dahil niya pamaraman ko na rin ini maging makatotohanan. Yan ang report. Joe Marbian, DCG. Thank you very much, mga tugang ko. Gayon ang mga performance ng mga LGUs, ano? Yung kamalig, award man, mga tugang DNR, kanakaaging aldaw, kasudma, no? 27, tinawaning award na 100,000 pesos para duman sa indang best practice sa pag-closure kan mga open dam site. Okay? Ngunyan, uyan ang Tabaco City, mga tugang, may kinaraman duman sa pag-repurpose kan mga residuals. Mga panapon Di ba? Imbis na mapaduman sa mga kali o sa mga salog o kasi sa yung pagpuproseso ninda, in which na yaman talaga ang dapat. Di ba? Bako ilubong kundi gibuon sa ibang bagay. O yan, bricks sa inda. Ito sabi ta nga ni, sa mga previous na discussions duman sa India, yung mga plastic na pigiribo nga ni na mga tugang na tinampo. May mga roads in India na tinampo plastic. Hinaluan ng bitumen. Iyon na po ang simento, piglatag sa mga tinampo. Bako na simento. Ang sabi, ariglado man. Okay? So yan, mga nagkakapira po yan na yun yung pinaka-purpose why dapat maging zero ang basura. Kung mapupwede nga diyan para sa arong kaya baga, ang segregation at source. Na kung sabihin, kaya nakutaning ipapatapon pa, di ba? Kasi yung mga nabubulok, pwede mong gibuon yan na fertilizer. Di ba? May maris po ng maray. Iyan ang mga residual nagigibungon yan mga tugang sa ibang bagay na repurpose. Yung recyclable lalo na, di ba? Na naipapabakal. So kahit po sa naman magkakanigong esfuerzos kan mga lokal na gobyerno kung paano na ma-realisar ang mga gusto nindang gibuho na ang mga nalalapa o kaya mga day na mapakinabangan giraray. Okay? So yan, lalo sa tabako, so sa indang sanitary landfill, mga tugang, sukatanin ka ito, yun, ginibo ng park. Parang Hiraya Manawari, ang apod. Diba? Ang mga mailing mo duman na mga nakabugtak, so mga recycle na mga basura. Tukawan, asin iba pa, mga recycle. So yun, nagkaiguning soft opening ka nakaaging mga aldaw. So tatawan pa rin panahon na mas lalong mabuksan pag wala ng COVID pandemic. Di ba? Di ba gayon po yan, sabi tangani, mga tugang may naghihiro na. Ibig na yung pinaka-purpose kaya na dapat, wala nang tapon. Kasi sabi nila mayroong pera sa basura. O yun, no? Yung residual, imbis na itapok sa kung sain-sain, o kaya ilubong yun. Ginibo nilang bricks, pwedeng ipabakal. Diba? Aliglado, ding. Sana umabot sa punto na hindi naman tawaga, ding. So, ano nga yung lugar ito? Sa Daraga? Baki. Naligaw ako sa pangarang ito. Ang pangaran ay Iwabeso. Yan. Iwabeso. Duman, bigadaala na gibuon yung arog sa India na yung mga recyclables, yung mga dalagang lain na, yung mga panapo na, gibuon na tinampo.
Ibon sa sa infra. Ibon na sa construction. Pwedeng yung pangatop kasi iba pa. Diba? So, may mga technologies na po kayan. Kailangan lang na ma-training as in, siyempre mabakal. Tangani po na magamit ka mga kababayan nato. So, sana maiwasan naman ang mga pagsurulo sa palibot. O, sige ng init kang kinaban. Nangyayari. Magtaranom. Tangani po na makabalik ang dati niya itong magayon na huyop-huyop ang mga paros. Wala nang kahoy na maganda, di magtanim kayo ng ng bamboo. Lawis-wis kawayan. Sabi nga nila, tangani po na maging okay kita. Yo. Alright, mga tugang 11:34 in the morning, we will be back. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tando ay ginto, ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Pharex B Complex Daily. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Pharex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Pharex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Pharex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharex B Complex Daily. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvela. Alright, balik po kita mga tukan sa programa. Last 14 minutes is stretch. Ito po pag-iribanan ng pagkakanta ni Story Ali po dyan sa Luwans. Bunjing out. Ronald Valdoin. Nasa linya si Hans Galero para po sa dukan niya itong istorya. Hans, good morning. Gusto rin. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, madali na maabot kan gobyerno lokal kan Legazpi na
target nindag unang niya na maabot ang 40 sagkod 45,000 na mga ligaspenyong mabakunahan kontra sa COVID-19. Inian na sinabi sa DCGB News ni Alcalde Noel Rosal na pagkaaga kung saan sayang ipinagpaliwanag na nakula ining improvement sa vaccination program kan syudad kan Legazpi, lalo pang panagos mo niya ang pagdugang o kaya pag-abot kan mga dugang na bakuna kontra sa COVID-19 digdi sa tuyang syudad. Sigun sa iya, panagos siya na ang gigibuho na espersos kan Legazpi City Health Office, katuwang ang DOH sa sinipapang mga stakeholders sa pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa mga Legazpenyo, na na makuanin daw kay Maria Lezer Ninda ang 90,000 na target na mabakunahan ko niya na taon na mga Legazpenyo. Asin man, may padagos na pag-atinir kan herd immunity sa tuyang syudad. Sinabi ni Rosal na maugma siyang padagos ngunyan na suportang bigpapahiling kan mga Legazpenyo sa nasambitan ng programa nilang sa inian sa makusog na paagi na ninanggad na makontra na anhelang sa COVID-19. Sa ibang nalado, sinabi man sa DCGB News ni Dr. Fulbert Ali Quiliego, na City Health Officer niya na dapat daw na talagang aprobitsaran na kan mga Legazpenyo ang pagbabakuna kontra sa COVID-19, lalo pa ngunyan na padagos man nga ni na pag-abot kan supply din bakuna sa paagi kan DOH Bicol. Alagad mantenido na pinagsusunod kan sa indang opisina ang category o kaya priority line as in priority groups na papautog man kan DOH tangan na talagang masunod ini asin na maging smooth sana ang dalagan kan vaccination program. Sa ngunyan sinabi ni Diego na importante ng gadaan kooperasyon asin pagsabot kan labang saro may kinaaraman sa programang ini. Ano yan? Naglangkaw na daang ang naglangkaw na ang mga bilang ka nagpapabakuna ng mga senior citizens ta? Yes, kasubago nakaulay ta si Mayor, naglalangkaw na bilang kan kaya mga senior citizen na nabakunahan na tino ni Mayor na obserbaran na mas nagdakol ini tabi Sir Mar ka nagkondusir na sindanin mobile vaccination sa mga barabarangay. Ayun, taka yung so iba na dahil nakalakaw di dumanan. Yes. Alright, sige, magayon na bareta yan. Yes, inian kantang sa naman kan pahayag ni Dr. Hiliago kasubago sa DCGP News may kinaraman sa bagay na ini. Okay. And isa lang po hingi namin, cooperation and understanding. Cooperation in the sense na kung dito po kami sa barangay, makikooperate sa barangay officials para masama po kayo sa pagbabakuna. And understanding po, for the meantime na hindi pa na aabot yung group nyo, please wait and be patient because lahat naman po babakunahan. Kung kami po ang tatanungin nyo, gusto namin magawa lahat, but of course, we are dependent on the availability of the vaccines. Ang doong opisyal si Heliego asin si Alcalde Rosal pareho ang asigurasyon na sagod na may nag-abot na bakuna, ibabakuna ini sa mga Legazpenyo. Ayun, ano ngunyan ang pigbakuna? Sa ngunyan, sa mga natatanda pang Johnson & Johnson o yung Janssen vaccine. And ito kaya may stock kita ngunyan tabi sa magsusukay ang kanila mga Sinovac pero for second dose ini. Pang second dose. Okay. Yes. Sige. Tabi Sir Maran, mga impormasyon pa, Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Zan. So yan po tabi, mga kabarangay. Ang panagos na dispersos kan local government of Legazpi na maihatod sa barabarangay sa mga bakuna para po duman sa mga A2 priority, yung mga senior citizens ta. Kadako lang nagpahing ng kaugmaan dahil pigira ni sa inda kan gobyerno, kan City Health, local government unit, sa mga barangay. May mga bilang na kumpira ang babakunahan, di ba? So, duman po sa mga kabarangay ta, please avail, at least kahit pa paano mayroon kayong protection kaysa wala talaga, di ba? At in preparation man yan, duman sa iba pang mga, mga, taday pa natatapos po yun, dahi pa na pa-flat. Di talagang delikado, araw kasudma. Date sana. May guwaning dai. Pero ngayon, 11 naman sa Legazpi. Araw kang parang siso. Minsan wala, minsan mayroon. So, difficile na one time kita. Diba? Kaya, pasiguro na lang po tabi, girarayan sa mong reminder. Maski pa sabihin na paulit-ulit tayo parang silang plaka, pero para po ini sa common good ninyo. Para sa ating lahat ito. Mask, iwas, hugas. Di ba?
sulog nin tama mga tugang kang face mask. Ang pagsulog, mga tugang dapat takop ang ngimot asin ang dungo. Iyo. Tapos ay pagparakaputan. So tamang pagmatangkas, duman sa may talinga kaputan, asin bako digdi sa atubangan. Iyo. Pagkatapos, iwas sa mga tripon-tipon, rumol-umol. Iwas sa mga kulob na lugar. Distansya at least 1 meter mga tugang sa ibang mga persona. Tapos hugas din kamot. Gamit ang sabon, asin tubig na malinig. Wala naman yung sanitizer. Okay? Pinakamaringanay kang kung pag-abot mo sa arong nindo, ali ka sa luwas, sa trabaho, lunad ka, nag-commute ka, nagpalengke ka, bago ka lumaog sa arong, sumangli ka na. Ano na? Oruson mo sapatos mo, sinilas mo sa lidakan mo. Pagkatapos, kung may karigusan doon sa luwas, kumarigos ka na. Paglog mo sa arong mo, di malinig ka na, di ayos na. Di ba? At least talagang sure bull na ligtas. Okay? Mga araw ko lang po kaya, sabi nga ni kan mga tugang salamaton nga, salamat sa pagirumdom. Disiplina man sana po yan, at saka respeto sa kapwa. Di ba? Dahil po ko lang disiplina, nako, may problema tayo bata. Pag walang matutuwa, may matuwa ba dyan? problema ay lumalala. Yan. Tayo din ang siyang kawawa sa COVID variant na nananalasan. Alright, diyan mo na maingat tabi ha. Yan, hello kay Sir Rome Gandasak. Yan, listening to you while traveling here in Barangay Gapo, Daraga. Keep safe always. Ingat po tabi bro, ingat na. Para po yan sa mga kabarangay natin nag-antabay man. Maski nasa driving mode, naka-antabay po sa tuyang programa. Thank you very much Sir Rome. Keep safe po tabi. Alright, and duman sa mga kabarangay nga to, mga ano rin, may ano na kita, may papasyaran kitang parang lugar na sabi nga ni kaya ni pwedeng ipagmalaki ang bawat isa. Di ba? Truly ano yan, natural na pag-ataman po sa palibot. Di ba? Ayan naroon doon sa pig post ta kang inot, pig picture ta na pado mo amoy na Solaviento Pavilion, Hamananal. May atop na, ayos na, may structure na. Yan sa Silveran sa farm. Good morning kina Sir Clyde, Dr. Clyde, Coffee at saka kay Sir Renz na Coffee. Ay gusto na magagumna ni. At saka talagang sa inda, maganda ang farm nila, tadaing figuro na structural, dahil masyadong simento. Di ba? So, tapos ang ginibo naman yung bamboo na structure, Solaviento, sun and wind. Dahil pako na ginamit. 200 da itong bamboo ang ginamit, Nald, para lang matindog itong structure that can sustain maski may bagyo. Ayan, salamaton sa lakay ng kalikasan. Di ba? Diyan po sa pagpursige na maipahiling yan, na kaya pala natin Bicolano yan. Una taduman ta sa mailing, pagdawan ko sa Indonesia, sa Thailand, igwa sa Vietnam, igwa ni mga structure na siring ang bamboo structure. Rakulang building na made of bamboo. Pero, hindi igwa naman. Ayan, iling po nindo dyan. Mga tugang, ginamit ang talagang natural sa ng mga bagay. Okay? So, exciting na ang gabos. And bagayon din, yung pinagigibokan Albay Farm Tourism Operators Association na instead of competing each other, they complement. Pagtarabang-tabang para umangat gabos. Tapos ang magayon na plano, sabi ni Mayor Herbs, former Mayor Herbie Agos kang Santo Domingo, na iyo po ang presidente kan AFTOA, na sa mga masunod, sa kada farm, kada farm site, igwaning mapa
na i-install duman, ayaon po duman mga tugang so iba-ibang mga direksyon kung saan makukuha so ibang mga ano yan, mga farms. Diba? So yan, and then yung mga innovations na ganyan na when you go there, mga tugang bako sana na mahiling ang matamok yung magayon na lugar na tanawon kundi including yung paano ka ma-engage mismo yan po sa sa mga halimbawa may animals na niya dyan na-engage kung paano magbahog ka yan pigigibo niyan sa Aguas Farm, di ba? Pagkatapos sa pagbahog ng sira, di ba? Pigigibo man ulig di sa 76 Farm ni Tiagi Arienda kasing kadakol pa na mga pwede pong gibuhon. And then, talagang boom mo niyan ang mga farm tourism sites because buwelo nga ni, maaliwalas ang lugar saka may physical distancing ka talaga. Makakapamasyar ka dyan ning buwelo. Observing pa mang giraray kan mga protocols like wearing of face mask and pag-sanitize kang mga kamot po nito pag naglaog ka mo dyan. Observe man giraray, physical distancing. So, kadakol pa na mga plano si Mayor Herbie para sa mga pag-iriba nila. And bagayon din ini na ang gabus nagkukontribo. And then ito pa, may mga nagkakapira pong mga plano na pag duman mo sa sarong lugar, sa farm na ito, ano ang feature niya, kung anong delicacy duman, na pwede mong lutuon from farm to table or farm to plate. Di ba? Na mga experience yan sa ibang mga bansa. Bakit ka papupunta sa ibang bansa, pwede naman digdi sa Pilipinas. And pwede naman partikular mga tugang salbay. Alright? So, paano mga amigo? Yan, Albay Travel Guide na ilalansung. Very good. Alright, thank you very much. So, bueno, mga tugang, para na po kita paramento sa programa. Thank you, boss. Thank you and God bless. Hanggang sa aga. Bye-bye. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home